Mele ndeq mele yaq midaq. Mele ndeq mele yaq jaga. Kadit saq inget, sakit uwah, jeleng uwah, kari mati doang deh. Ndeq naraq dengan taoq, ndeq naraq dengan dengah, ndeq naraq dengan di. Kedua, amal bibir. Amal bibir niki harus sente dengah. Amal a'dha atau anggota harus sente gitaq. Nah, lamun tuah taon ni kan apa? Ate ndeq naraq dengan taon, ndeq naraq dengan gitaq, ndeq naraq dengan dengah. Lamun suat, lamun perbuatan awak harus sente gitaq. Jelas ni, nak? Oleh Allah. Molah araq entahan. Sehat araq entahan. Sugih araq entahan. Irup pun araq entahan. Pade inaq santat molah niki mbeh ente entahan. Sehingga base Nabi, "Badiru bil a'malis sholih qabla an tusgil." Aruan gawe amal soleh sendeq mam repot. Ndeq tangkangkah repot leq dunie ni, Bapak. Minimal raos dengan. Mangkin siq sibukn. Sampai-sampai ijazah Jokowi teperbicara mangkin niki silaq. Sindina rakyat gawe niki silaq. Rekeng repot ni jaq dit yaq betelah-telah. Sehingga ite atur dunie. Dendeq ite tetatur siq dunie. Ite atur waktu, kadin saq dendeq waktu atur ite. Mohon maaf, Kak Tuan, berembe-rembe kesibuk. Lamun mule melet lalo ngaji lalo. Berembe-rembe kemolah, lamun ndeq mele jaq ndeq tuah. Nah, iya toq kunci, nah, ninaq niki silaq. Berembe-rembe kerepot, lamun mele dateng. Berembe-rembe kemolah, lamun ndeq mele jaq edaq mah dateng. Ayo base niki edaq mah dateng niki silaq. Makanya mangkin kita ndak usah bingung. Yang ngaji, mari ngaji. Yang ndak ngaji, mari ndak ngaji. Ah, tumben araq dengan base barat niki, Pak Jeri. Yang ngaji, mari ngaji. Yang ndak ngaji, mari ndak ngaji niki silaq. Karena napi manik Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itu yang tiang ingat, sehingga tiang ndak bingung sekarang niki. Allah Subhanahu wa Ta'ala berfirman, "Innal ladzina kafaru sawa'un 'alaihim a anzartahum am lam tunzirhum la yu'minun." Lamun dengan kafir no, lamun dengan ndeq beriman no, am tenaqan berjamaah atau ndeq, ndeq naq berjamaah. Am tenaqan ndeq, ndeq masih sere ndeq, Bapak niki silaq. Ayo toq peleh niki silaq. Am tenaqan ngaji, ndeq, sere ndeq tenaqan, sere ndeq. Nah, inilah maknanya hari ini, Bapak Ibu jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, kita syukuri. Di saat orang lain tidak bisa ngaji, ite teizinan isiq Allah. Di saat dengan lain ndeq dateng berjamaah, pelungguh teizinan isiq Allah. Nah, inilah kenikmatan yang terbesar ketika sehat pade sehat, kelebihan lalo ngaji, sugih pade sugih, kelebihan lalo ngaji. Padet, Pak. Sama kita semua. Cuma mari kita berbeda dalam beribadah kepada Allah. Nah, ie tan berpikir mangkin, nie sehat, aku sehat. Laguq kadeq saq aku sehat, teizinan lalo ngaji siq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sehingga hari ini, apapun ruen nikmat, apalagi teizinan lalo ngaji jelo ni dengan berbagai macam kesibukan. Selapuq bedoe sibuk. Naq tuan, kenyeken bedagang. Ngaji dan niki silaq. Kak Tuan Senadi, kenyeken impan sampi, ngaji dan. Pak Jeri, kenyeken ngelining-lining, ngaji dan. Maka dari sanalah Allah memberikan kesempatan kepada kita. Pade ntinaq. Side bedoe manaq, side bedoe bai, nie bedoe nanak, nie bedoe bai. Laguq aku timaq bedoe anak bai, lalo ngaji. Nah, ie yaq syukuri kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Untuk itu, mari kita sambut segala nikmat Allah hari ini dengan ucapan Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Sebelum kita lanjut ngaji, mari kita bersalawat kepada Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan dengan salawat ini yang kita persembahkan, kita baca kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ie langat ie pulih syafaat leq dunie sampai akhirat. Amin. Sallallahu ala, sallallahu alaihi wasallam, sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam. Ya Nabi salam, ya Rasul salam, ya Habib salam, salawatullah alaika, sallallahu ala, sallallahu alaihi wasallam, sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam. Ya Nabi salam, ya Rasul salam, ya Habib salam, salawatullah alaika. Amin ya rabbal alamin. Bapak Ibu hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah, sebagai renungan pengajian kita sore ini, kadit saq iling ape saq teperintah siq Allah. Inaq bareh ngeraos juluq, inaq. Saq due bareh ngeraos juluq. Bareh saling cerite sakit jejengku, aneh ngendeng bejuluq niki silang, nggih. Kadin saq araq berkah mengaji kenen tiang niki silang. Tetep kasih iliq, pokok kadai tem ngeraos jaq sai-sai tetep pakai pertak niki silang. Kadit saq mauq pahale ngaji kenen niki silang. Ini lupaq, bilang jelo ndeq perenget. Yang jaq ngeraos, tak ngeraos yang bae niki silang. Yang pok saq perenget. Mangkin saling cerite, sakit jejengku meno-meni bareh, bareh ingkas ngaji niki silang, nggih. Cukup wah, ya Allah sehatan, ya Allah sehatan. Kembe becerite juk manusie niki silang. Nggih, jelas Ibu nggih. Nah, meni manik Allah di dalam Al-Qur'an. Ahsin kama ahsanallahu ilaika. Berbuat solah gamaq, baraq entan Allah berbuat solah tipaq tiang pelinggih de senamian. Kesolah tetapiq siq Neneq. Wah enges, irup, bedoe rezeki malik. Coba bayangkan, inaq, sehat, irup, malik seneng. Malik ketetebing rasa nikmat, rasa seneng. Wah, kelebihan laloq tetebing nikmat siq Neneq, Bapaq. Mangkin ni saq toaq-toaq ni, 70 taun wah idap nasiq. 70 taun wah mandiq. 70 taun wah jalan-jalan tetulai. Wah pire wah nyembi bakso tie. Wah nyembi pire beli nisi. Coba ie tan berpikir, Bapaq. Dendeq wah rekeng nikmat-nikmat saq lain niki silaq. Berapa nikmat yang sudah diberikan kebaikan Allah kepada kita. Senine sehat, kebaikan dari Allah. Lueq rezeki, kebaikan dari Allah. Taoq lalo ngaji, kebaikan dari Allah. Semua kebaikan dari Allah. Maka Allah hanya meminta, "Ahsin kama ahsanallahu ilaika." Berbuat solah gamaq, baraq entan aku berbuat solah tipaq kamu. Jelas uning kene, inaq? Jelas. Ni bahase Sasak siq Kartian, ndeq wah kadu bahase Indonesia ni. Coba ie tenget doang pengajian niki, ndeq taq semel ndeq sembahyang, Bapaq. Ndeq maq semel ndeq ngaji, ndeq maq semel ndeq zikir, ndeq maq semel ndeq ibadah. Karena segala saq mu terimaq niki, Neneq doang ngiliqin. Mu andin tecabut selung-elung siq Neneq. Selung-elung ndeqm tao benasiq, ndeqm besuaq, uni niki silaq. Kamalat tetinaq. Selong-elong lalo meken, mun ndeq tao taek leq montor. Kembe lalo meken, ndeq tao taek leq montor. Ini niki sih. Maka kebaikan dari Allah itu selalu kita ingat. Ya ampun, kereng-kereng ibadah. Inget-inget inaq. Tiang jaq ie seka pengaji jelo niki araq sekeq doang sebulan ayat. Ahsin kama ahsanallahu ilaika. Berbuat solah gamaq baraq entan Allah berbuat solah tipaq kamu, manik Allah Subhanahu wa Ta'ala, tipaq tiang pelinggih senamian. Ie manik Allah Subhanahu wa Ta'ala. Silaq beinaq lamun tangoq diriq kekengesek, kenyonyong, ke sini, kepotik iku ninen. Itu semua kebaikan dari Allah Subhanahu wa Ta'ala yang kita balas dengan tiga perkara. Araq telu yaq gawe siq tiaq balas kebaikan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dendeq petelah-telah saq telu niki, maka dari sini Allah akan memberikan kebahagiaan kepada kita. Nah, mangkin sendit man jos ngaji, istighfar juluq kepada Allah. Mudah-mudahan dosa salaq tuiq julun uiq, bulan uiq, minggu uiq, taun uiq, nani tepiapusen eleq masjid yang mulia niki, berkat kita datang lewat majelis ilmu. Astagfirullah Rabbal baraya, astagfirullah minal khataya, astagfirullah Rabbal, astagfirullah minal khataya, astagfirullah Rabbal baraya, astagfirullah minal khataya. Lagi sekali, astagfirullah Rabbal, astagfirullah minal khataya. Amin ya rabbal alamin. Allah berfirman di dalam Al-Quran, "Walladzina jahadu fina lanahdiyannahum subulana wa innallaha lama'al muhsinin." Orang-orang yang berjihad di jalan Kami, saya bangga, tetap saya bilang sama Pak Kadus, Pelungguh, Bapak dan semuanya, jangan hentikan pengajian ini. Lewat inilah kita cara-cara berjuang lewat jalan Allah. Dendeq petelahan. Dua telu ngaji bukaan be tetap. Nah, dari sini kita sama-sama berjihad. Lah, ngoneq laeq, ngoneq laeq jaq tebukaq no ate nan. Masa saq ndeq lile ndeq ngaji niki sinaq. Mule ye bawang ndeq lile jaq niki sinaq. Nah, inilah maknanya berjihad di jalan Allah. Berjihad di jalan Allah ini walaupun lewat majelis ilmu, tetap adakan, ya, Bapak Ibu jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Taala. Kita datang, orang datang. Kita datang, orang tidak datang, tidak ada masalah. Yang penting kita datang. Allah menjanjikan, "Lanahdiyannahum subulana." Allah akan menunjukkan kepada kita jalan-jalan kebaikan. Solah yaq jari inaq. Karena Allah berfirman, "Wa innallaha lama'al muhsinin." Ingat-ingat, Allah itu akan selalu berbuat, akan selalu dekat dengan orang yang berbuat solah. Ingat-ingat inaq. Lalo ngaji solah apa ndeq inaq? Inaq, lalo ngaji solah apa ndeq? Solah. Laguq lueq dengan kene ndeqn solah. Tetapi ingat, Allah menjanjikan Allah akan selalu bersama orang-orang yang baik, Bapak. Solah. Makanya dalam pengajian jelo niki, Bapak Ibu, ya tiang tunas sama pelungguh. Berbuat baik. Yang kedua, berpikir baik. Yang ketiga, berdoa yang baik-baik. Yang keempat, hati kita selalu baik. Allah akan memberikan kebaikan kepada kita. Nah, iya mangkin inaq, ingat-ingat inaq. Berbuat baik, berpikir baik. Berdoa yang baik, bedoe ate yang baik, Allah akan memberikan kebaikan kepada kita. Nah, ini inaq bareng-bareng inaq. Oh, inaq, ini satu doa kita. Berpikir solah, bahasa Sasak, bit kadu. Berpikir entan, uni, ate, maka Allah yaq jarian ite dengan solah. Nah, ite berpikir mangkin. Ndeq mah jari dengan lengeq lamun aten solah. Ndeq mah jari dengan lengeq lamun ucapan solah. Ndeq mah jari dengan lengeq lamun perbuatan solah. Ndeq yaq jari dengan lengeq lamun berdoa-doa saq solah. Makanya ibu berdoa yang baik-baik. Ya Allah, sehatan. Ya Allah, baik lalo ngaji. Ndeq doa-doa dengan saq lengeq. Untuk apa doakan orang lain? Cukup kita doakan diri kita hari ini. Karena Allah Subhanahu wa Ta'ala berfirman, "Innallaha ma'alladzina taqaw walladzina hum muhsinun." Allah no yaq tetep yaq bareng kance dengan saq bertakwa kepada Allah dan selalu berbuat solah. Nah, ye yaq teriring leq ngaji niki, naq, at pesolah uni, at pesolah entan, at pesolah pikiran, at pesolah atin. Memilih tenang, ya enggak-enggak, ani, naq. Ani, atin solah, pikiran lengeq. Pikiran solah, atin ngerumun. Atin solah, sembahyang ndeq. Pada doa niki sih. Kalau dulu macam-macam manusia, mungkin bapak niki silaq-silaq, bapak. Ya Allah, terekeng atin, men doang teduk. Muni niki, aku sembahyang ndeq niki sih. Enggak menangenan, telu nati leq dengan, raos dengan, kance kelengeqan dengan lain. Jangan, Ibu. Makanya tiang tunas, kita nggak belajar. Karena ite ni naq, jamaq-jamaq uni ngaji mangkin. Masih saq telu nati sampai mati. Aneh inaq. Masih saq emosi sampai mati. Aneh, aneh inaq, inaq. Masih saq bengel sampai mati. Masih maksiat sampai mati. Masih ndeq milih tobat sampai mati. Karena mati, ande tande mati ya. Tiban jadi ngaji dit kembe-kembe. Tapi ada kematian, Ibu. Nah, mudah-mudahan dengah si keluarga-keluarga ni masih saq ndeq ngaji sampai mati. Masih saq bekeh sampai mati. Masih saq keras hati sampai mati niki silaq. Nah, ini bahasa yang paling tinggi, Pak. Agar kita mau bertobat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kalau ingin baik, mari kita berbuat hari ini sebelum kita dipanggil nyawa oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sehingga Allah, Rasulullah bersabda, "Tubu ilallah qabla an tamut." Mari kita bertobat kepada Allah sendit teman mati. Ibu, mari kita bertobat kepada Allah sendit teman mati. Ilahi nas'alil firdausi a'la wa aqwa naril jahimi. Fahabli taubatan dzunubi fa innaka ghafiruz dzambil azimi. Ilahi nas'alil firdausi a'la wa aqwa ala naril jahimi. Fahabli taubatan fi dzunubi fa innaka ghafiruz dzambil azimi. Nah, mangkin lamun kangen juk Allah, lamun mele berbuat soleh, berbuat solah, araq telu ndeq kanggo lepas leq dalem irup. Pertame, zikir, inget Neneq. Kedue, syukur. Siq ketelu, ibadah. Kadi saya jelasin. Zikir, syukur, ibadah. Iye kan yaq tetoloq syariat, tarekat, hakikat, maripatnya. Kadit saq ndeq, zikir doang tok, ibadah ndeq. Kan araq dengan kayak pengesah inaq. Zikir 3000 inaq, kemalem. Laguq ndeq sembahyang subuh. Kembe ndeq sembahyang? Ya, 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 yuk zikir unin ke sini. Nah, ndeq saq meno, kadang saq seimbang mangkin. Zikir, syukur, ibadah. Nah, Bapak Ibu jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala, napi basen Siti Aisyah radhiyallahu anha, qalat, "Man ahabballahu ta'ala aksar zikr." Sai-sai cinta kepada Allah, maka tugasnya aksar zikr. Lueq-lueq inget, lueq-lueq sebut. Inaq. Et berpikir inaq, sejelo pire kali zikir. Andeq yaq berpikir, lueq antat rekeng kepeng daripada kene Allah. Lueq antat raos dunia daripada kita mengatakan Allah. Makanya enggak tetep perintah siq Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Ya ayyuhalladzina amanu udzkurullaha dzikran katsira." Wahai orang yang beriman, zikir kepada Allah dengan zikir saq selueq-lueqin. Ndeq terekeng. Eni satat. La ilaha illallah sekeq, la ilaha illallah due, la ilaha illallah telu. Akhir sampun rekeng, rekengan doang jari niki silaq. Makanya belajar hari ini minimal wasabbihu bukratan wa asila, bertasbih setiap pagi dan petang. Inggas subuh biluan zikir, inggas magrib biluan zikir, Bapak. Jelas uning kenina? Inggas subuh lueqan zikir, inggas magrib biluan zikir. Eninin wah zikir magrib, sin lalo boye pelem cinta, apa ndeq arane niki silaq. Ni boye Ipin Ipin mun boye niki silaq. Lamun magrib jaq kaq tuan. Inaq base, sai base keleq pelungguh, biluan zikir. Eto tao, nganti sampai Isya bila perlu. Jangan pegang apa-apa sampai Isya. Tutong bace Quran. Op, op, wah. Dendeq tesuruq pinaq kupi, dendeq meno-meni. Ane zikir bae sampai Isya. Ane lamun inggas Isya sembahyang, boye TV bedem kembe-kembe niki silaq. Nah, ini yang wasabbihu bukratan wa asila. Menyebut Allah, tasbih pagi subuh dengan zikir yang sebanyak-banyaknya dan zikir yang sepanjang-panjangnya. Biluan tat wirid. Subuh biluan tat wirid niki silaq. Bareh jalan-jalan juluq inggas wirid niki silaq. Inggas wirid baru kita jalan-jalan. Inggas apa? Baru kita nonton TV. Makanya tiang tunas, subuh biluan zikir, magrib biluan zikir. Terutama saq lingsir-lingsir niki, aneh. Gah saq boye-boye TV laloq mangkin karema zikir doang niki silaq. Hadirin jemaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, sehingga wa samaratuhu an yazkurallahu bi rahmatihi. Napin manik basen Sayyidina, wa samaratuhu an yazkuruhu Allahu bi rahmatihi wa ghafara lahu wa yadkhuluhul jannah ma'al anbiya'i auliya'i. Sai-sai lueq zikir, maka Allah akan menyebutnya dengan sebutan yang banyak, yaq teampuni siq Allah Subhanahu wa Ta'ala, tewajiban tame surge kance nabi, kance aulia Allah. Irup solah, ate tenang, amal lueq. Iye aran dengan rapet juk neneq inaq. Aneh. Jelas uning inaq. Jelas uning inaq, Pak. Dengan rapet juk neneq no, ndeq kadu base Arab. Irup solah, ate solah, ate tenang, lueq ibadah. Iye run dengan tokcer unin teparan. Han, ya Allah. Bicara aja. Laguq ndeq wah dateng juk masjid sekali-kali. Ndeq wah ibadah sekali-kali. Maka Ini yang salah, Bapak niki silaq. Kanggo lurusan niki silaq. Ndeq saparan. Enggak tema taun diri, nah, wah tekanan ndeq siq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wah tenang ndeq irup. Wah bagus ndeq ate. Wah lueq ndeq amal. Apapun yang tekena siq dengan, rajin nem sembahyang. Ate ndeq naraq kance bekemerian. Irup solah, maka tandanya kita dicintai oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, iye tetaun diriq inaq kas. No, kade saq iye tetaun diriq nani. Iyelah makna peririq di. Silahkan tuntut ilmu syariat, tuntut ilmu tarekat, menuju hakikat makrifat. Laguq saq jari filter saq telu ni. Lamun tuah nyampe unin kena diriq, irup solah, ate tenang, ate solah, amal lueq. Sembahyang dengan sembahyang, berjamaah dengan berjamaah, zikir dengan zikir, istighfar dengan istighfar, maka itu tandanya kita sudah dekat dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah. Hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, karena basen ulama, "Inna lil abdi salasatu umurin hiya asnafin hasanatihi." Hamba Allah niki mempunyai tiga modal untuk menuju kepada Allah. Saq pertama, Bapak Ibu jamaah ya, wa amalu qalbihi wa huwa tasdiq wa huwa la yara wa la yasma bal ya'lam. Araq aran amalan ati. Ndeq naraq dengan gitaq, ndeq naraq dengan dengah, ndeq naraq dengan taoq. Inget-inget niki silaq. Kade saq jelas niki, Bapak, araq aran amalan ati, ndeq naraq dengan dengah, ndeq naraq dengan tao gitaq, ndeq naraq dengan taoq, kecuali ite kance Allah. Sai taon dengan ikhlas kance ndeq? Sai taon niat dengan? Ite pade ngaji, naq, laguq lain-lain niat. Araq saq beniat, mudah-mudahan demiq lalo ngaji sehat. Araq saq beniat, mudah-mudahan demiq lalo ngaji lais dagangan. Araq saq beniat, mudah-mudahan demiq lalo ngaji mauq jodoh. Anu lueq niat niki silaq. Mudah-mudahan kadin saq laku barang lemaq aru. Anu niat niki silaq. Endah niat pade lalo ngaji. Nah, saq nenaon hanya Allah. Laguq tebales siq Neneq sesuai niat. Lamun kene lais, lais lemaq aru. Apalagi lueq dengan belanje, jaq lais semua niki silaq. Nah, iye konsep niki silaq. Nah, iye tak berpikir, Bapak. Inget, amalan ate niki ndeq naraq dengan nenaon, ndeq naraq dengan bau serminan, ndeq naraq bau dengan dengah. Lamun base Bodak niki silaq. Jelas? Jelas. Sehingga lamun teketuan siq dengan ndeq ikhlas lalo ngaji, ketaon. Ndeq ikhlas lalo ibadah, ketaon. Ndeq naraq dengan nenaon kecuali ite kance Allah. Kade ndeq umbaran niat. Mane lalo ngaji-ngaji, wah, ape saq niat, cukup kita dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Saq kedue, Bapak Ibu jamaah yang dimuliakan, wa amalu lisani wa hiya yasma. Amalan bibir harus tedengah, Bapak. Lamun zikir, ndeq kadu nyebak. Dengan zikir kene la ilaha illallah. Maka harus tedengah, Bapak. Sembahyang, bace Fatihah harus tedengah. Laguq dendeq saq jangke gedok dengah. Eni bace Fatihah, eno tak senengah dateng ati niki silaq. Subhanallah, din bau masih cukup didengar dengan diri kita sendiri. Lamun tetep selawat kene, sallallahu ala milu. Dia kene dengan kene, sallallahu. Maka harus nguit inaq, bau tedengah siq dengan lain. Ite bau dengah, dengah dengan lain bau dedengah. Saq ketelu, Bapak Ibu, wa amalun a'dha'i wa hiya yara. Amalan anggota awak harus tegitaq. Timaq tao lalo ngaji besebuk-sebuk niki silaq. Timaq tao sembahyang besebuk-sebuk, Bapak. Harus tegitaq takbir, tegitaq sujud, tegitaq. Lamun amalan awak harus tegitaq. Ndeq bau ndeq tegitaq, Bapak. Andin tekene siq dengan, kadin saq tegitaq berjamaah. Meraq harus tegitaq berjamaah. Karena lueq dengan, mohon maaf, saq ngoloq-oloq ni tok-tok unin kene diriq ngaji kene. Ha, kadin saq tegitaq lalo berjamaah. Berembe taq ndeq tegitaq lalo berjamaah. Nu jogang, Bapak niki silaq. Kadin saq jelas, ini noloq kene. Oh, kadin saq tegitaq lalo ngaji. Memang harus tegitaq. Sama berangkat haji juga harus dilihat, mau berangkat umroh juga dilihat, lalo ngaji juga harus tegitaq. Ndeqman tao teduk-teduk lalo jari niki silaq. Lalo ngaji selunge-lunge mbe leq ni, tuh dalem bale leq ni. Nah, makanya ingat-ingat, ibadah anggota badan ini harus dilihat. Lamun ibadah bibir harus didengar, ibadah ate ndeq tegitaq, ndeq tedengah, ndeq tetaon. Jelas ni ngaji ni, nak jelas, jelasan. Kade saq araq tata tao jagaq diriq mangkin. Ni, oh, ni aran kene no ni kuah tebaraq siq anak kekelai. Ape kadu? Kitab mun bukaqan. Aneh, lamun wah taon diriq baraq niki, apapun unin dengan lain, ndeq tiaq hiruan ninaq. Serening saq ngaji tegitaq, serening saq berjamaah tegitaq, memang harus tegitaq semeton. Serening saq tedengah zikir, memang harus tedengah semeton. Kan anu naik dengan negur, Bapak niki silaq, serening saq tedengah bae, memang harus tedengah semeton niki silaq. Nah, inilah maknanya, hanya hati yang tidak bisa didengar, hanya hati yang tidak bisa dilihat, hanya hati yang tidak bisa didengar. Alhamdulillah. Hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Sebagai penutup pengajian, kade saq sadar jelo ni bahwa segale-gale irup leq dunie niki ie bedoe bates. Napi basen ulama, wah sampean uiq leq menteaq, kenyeken dengan mate tok sampean. Araq telu macem, Bapak, selapuq manusie takut den mele terimaan, laguq pasti niaq dait. Den araq dengan mele takut, laguq pasti niaq dait. Pertame, sakit. Aneh, araq mele sakit. Angkat ime, araq mele sakit. Araq mele sakit, Bapak. Den araq dengan mele sakit, Bapak. Laguq pasti midamen. Pasti mendaiten. Mele ndeq mele, pasti miaq sakit. Pasti miaq idamen sakit. Minimal sakit penang. Minimal sakit penang. Saq kedue, jeleng. Sai mele jeleng te aneh. Aneh, Bapak araq mele jeleng te. Laguq enget-enget, mele ndeq mele, pasti muah idap aran jeleng. Pasti muah idap aran jeleng. Sai-sai kene diriq sugih nani, mohon maaf, kanggo sebut. Bapak ketua kene diriq sugih, uwah jeleng. Sai balik, ni, Bapak, Bapak kene diriq sugih, uwah jeleng. Side kene diriq sugih, uwah jeleng. Uwah dong jeleng inaq. Nah, ni saq bepupur bekincu niki silaq. Laguq araq siq beli pupur, siq beli kincu niki silaq. Nah, ni saq mulai. Uwah idap ndeq bedoe montor. Nah, ni saq bedoe montor. Uwah idap ndeq bedoe mobil. Nah, ni saq bedoe mobil. Uwah idap ndeq bedoe bakat. Nah, ni saq bedoe bakat. Maka subhanallah, Bapak Ibu jamaah, uwah doang idap jeleng. Saq ketelu mate inaq. Aneh, aneh, iya ni sai mele mate den araq niki silaq. Ya pok tetep doa, mudah-mudahan panjang umur. Laguq enget-enget inaq, sakit ampoq tejarian sakit siq Allah, ie langat ie teampuni dose. Pokok em sakit, langsung teampuni dose. No, ninaq, laguq dendeq bae ngendeng, mudahaq sakit dendeq. Lamun sakit, ie em teampuni dose. Ampun tejarian jeleng isiq Allah, kadim ndeq sombong. Nika sombong, sombong jeleng. Masih betu meneq sombong kerek aran niki silaq. Nah, ie saq dendeq laloq niki silaq. Nah, koleq keluarge mangkin, saq araq leq Tengilis. Ni bahase jamaq-jamaq yaq sampean, saq araq leq Tengilis saq ngaji. Enget-enget Bapak, sakit uwah, jeleng uwah, kari mate doang ndeqman, Bapak niki silaq. Nah, coba ie tenget niki, Pak Kades selapuq niki silaq, Pak Pengulu, Pak Kades ie tenget niki, jeleng uwah, sakit uwah, kari mate doang ndeqman. Muq semel amen ndeq dateng sembahyang. Nah, iye taq berpikir mangkin ari tuan, selapuq berpikir niki. Ini luar biasa. Inaq tuan, kak tuan mangkin. Ni saq sugih-sugih ni, jeleng uwah. Sakit uwah. Sampai lalu tegonceng dalam. Niki silaq. Nah, iye ya menget mangkin. Jeleng uwah, sakit tuah, kari mati ndeqman naq tuan. Iye ntaman ndeq lalu ngaji, iye ntaman ndeq sembahyang, iye ntaman ndeq tobat. Subhanallah, kari sekeq ndeqman idap, bapak mati doang, bapak niki silaq. Ane wah doang idap, ninaq. Coba iye ya menget mangkin ninaq. Tiang inaq. Lamun saq enget-enget, wah jari TKI kan tiang inaq juk Malaysia inaq. Lalu ape gaweq inaq? Lalu nyemprot inaq. Laguq mandor jari kele tu inaq. Laguq iye tok taon dengan juk Malaysia nu iye sakit inaq. Lamun nete sekedar nambah inaq, kanggot ni laguq bareng sepeling dikit. Lamun nete ton begawean inaq, iye nek ngerumun netu inaq, sekedar kentok langan sugu lembek kan. Lamun sogi ngingasen doang, ndin wah tewan sugu lembek langan alon salah. Nah, iye ya pikiran mangkin niki silaq. Nah, iye pikir tiang jai. Nah, iye sombong nani, wah pendaq sakit. Iye gaye nani, wah pendaq jeleng niki silaq. Masya Allah. Nah, iye taq berpikir mangkin bapak niki silaq. Lamun iye yat kadu jaq, insya Allah ite peringet semame. Tapun kene semame ndeq lalu, kak tuan, andin kak tuan, enget-enget kembe uwah taran jeleng. Aneh met lalu ngaji julu, aneh lepas ben ni julu. Aneh kembe kak tuan, wah hingga semaran sakit jangke lelah, entet gamaq lalu ngaji. Nah, iye nim saling peringet, qu anfusakum wa ahlikum nara, jaga keluarga. Senine semame bahkan jaq saling peringet. Iye nek keleq senine tiang peringet kari, kak tuan, wah lalu juk Malaysia, uni niki silaq. Au ari enget ko ni kena. Insya Allah engkah kedip-kedip uni niki silaq. Karena wah enget niki silaq. Wah doang bapak. Nah, iye makna ngaji jelo niki, ilmu yang tertinggi adalah inget wah sakit, inget wah jeleng, kari mati doang ndeqman. Aneh, enget jelas inaq. Enget wah sakit, kari mati doang ndeqman. Hei, bareng-bareng niki silaq. Mu iye jauq uliq nan di silaq. Iye kanggo bedakwah kena, kakak, enget wah sakit, kakak. Enget, wah jeleng kakak, mu pacu-pacu kari mati doang ndeqman uni niki silaq. Nah, inilah cara berdakwah yang paling efektif agar kita mau dekat dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hasbi Rabbi Jallallah, ma fi qalbi ghairullah. Nur Muhammad sallallahu, la ilaha illallah, hasbi Rabbi Jallallah, ma fi qalbi ghairullah, Nur Muhammad sallallahu, la ilaha illallah, hasbi Rabbi Jallallah, ma fi qalbi ghairullah, Nur Muhammad sallallahu, la ilaha illallah. Amin ya rabbal alamin. Sehingga sebagai penutup pengajian sore niki, araq due yaq gaweq lamun wah enget jeleng, wah engas sakit. Araq due yaq gaweq lamun wah inggas jeleng, wah inggas sakit. Saq pertame, bahasa ulama, as-sarifini, as-sarifina a'marahum. Kadim saq nendeq sia-sian umur, saq kari sekediq ninaq. Bapak, sise ni Bapak. Ite ni sise. Wah lueq arah lalo. Tiang kance Pak Kades umur 50 mangkin. Berarti ande ta bejatah 70 kari 20. Wah lalo, wah 50. Wah kari sekediq inaq. Side saq umur 70, ndeq taon kari telu jelo badeq. Bener, bener, niki silaq, ie tak berpikir, niki silaq. Ie tak berpikir, Bapak. Dendeq, sedaq, edaq, omor. Araq dengan ngaji, porok masih irup. Araq dengan berjamaah, berjamaah, porok masih irup. Poro inaq. Siq kedue, koleq njuk dengan saq wah idap jeleng. Napi basen ulama, Bapak Ibu jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Taala, "Wa amwaluhum fi mardatihi." Lamun saq bedowe harte, kadun boyaq ride Neneq. Subhanallah. At beli meno meni, meno meni, meni at bilin. Yaq pinaq meno meni, meno meni at bilin. Maka kanggo beli dunie ni, laguq enget-enget adeq gamaq jari sangu beraq leq akhirat. Subhanallah, inaq. Subhanallah. Makanya orang paling menyesal itu ketika dia meninggal dunia niki, pastin bekuih bekaroh dimin mati. Sai-sai mati, Bapak. Lamun ndeq sadu lemaq cobaan niki silaq. Nah, nyobaan. Nah, tiang jadi sadu, tiang jadi silaq. Demit mati, inaq bekuih dengan mati ni. Dendeq nyesel baraq aku, uninan. Demen tejauq leq bale ni juk masjid, dendeq nyesel baraq aku. Tejauq juk masjid juk kubur, dendeq nyesel baraq aku. Tejauq juk kubur, demen ateta, dendeq nyesel baraq aku. Ape unine inaq? Teketuan, ape mum seselan? Saq muk seselan adalah pokok mauq beli mobil, kaweq ndeq sembahyang. Pokok mauq beli bangket, kaweq ndeq sembahyang. Pokok mauq beli ape-ape, kaweq ndeq lalo ngaji ibadah. Munadi demen mati, saq muk beli no, karina tebait isiq dengan lain, aku kari kate gitik ndeq sembahyang. Nah, ie saq menyeselan laloq Bapak niki silaq. Subhanallah. Baraq unik, mohon maaf inaq, kadu be emas lueq-lueq. Pokok mate juluan, wajib pente kadu merariq siq semame emas eno niki silaq. Subhanallah. Nah, ie tak berpikir mati niki silaq. Nah, kadin saq dendeq nyesel, silahkan. Sebagian rezeki ini dinafkahkan. Dinikmati untuk diri, dinikmati untuk akhirat. Kadu, lalo sante-sante. Ape gune boyaq kepeng, laguq dimah nikmatin kan dinaraq kene, dan Bapak niki silaq. Semana kepeng doang lueq, laguq jilbab robek, ape kene? Lamun araq kepeng, beli emas nak tuan. Lamun araq niki silaq, makan-makan sugih, kadu emas, mu emas sepahan niki silaq, tetimbang-timbang mun dinaraq aji, nah, ninaq niki silaq. Nah, dinikmati, dinikmati hidup ini. Tapi cara nikmat hidup ini ada dunia, ada akhirat. Silahkan. Ya mati nak beli montor selueq-lueq, beli apapun selueq-lueq, tapi ada akhirat yang kita titip. Subhanallah. Nah, inilah maknanya. Due yaq gawe inaq, dendeq sedaq-edaq umur untuk maksiat kadun ibadah, dendeq sedaq-edaq harte bende kadu cari ridhonya Allah. Kembeqin, wah hingga sejeleng, wah hingga sesakit. Nun inaq, ie saq menget, wah hingga sejeleng, wah hingga sakit. Bareng-bareng, wah hingga sejeleng, wah hingga sakit, wah hingga sejeleng, wah hingga sakit. Subhanallah. Nah, inilah maknanya pengajian hari ini. Mudah-mudahan ape ruen doe teterimaq jelo niki, amin. Ape ruen dose teampuni jelo niki, amin. Ape ruen hajat, ape ruen penyakit, kadin saq tegentiq siq kesehatan, ape ruen penyusah, mudah-mudahan diberikan jalan keluar oleh Allah Subhanahu wa Taala. Amin ya rabbal alamin. Ya Rabbi bil Mustafa balligh maqasidana waghfir lana dzambana ya wasi'al karami. Inaq sebelum jari, silaq tobat sebelum ingat kubur sudah mati, kita semua pasti akan mati. lagi. Kita semua pasti akan mati. Lagi sekali. Ya Rabbi Mustafa, balligh maqasidana, waghfir lana dzambana, ya wasi'al karami, inna sila pada lumbar ngaji, kubur sudah menanti, kita semua pasti akan mati. Ingat, kubur sudah menanti, kita semua pasti akan mati. Kesimpulan daripada pengajian niki, araq telu ndim kanggo jaoq leq pelungguh. Si pertama zikir, si kedua syukur, si ketelu ibadah. Bareng-bareng, zikir, syukur, ibadah. Kali sekali, zikir, syukur, ibadah. Hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Araq telu perkara pasti tiaq dait selapuq takut. Pertama, sakit. Si kedua, jelang. Si ketelu, mati. Mele ndeq mele, yaq idapan. Mele ndeq mele, yaq idapan. Nah, ie yaq jaga. Kadit saq inget, sakit uwah, jelang uwah, kari mati doang ndeqman. Ha, ie bahasa nina, ilmu saq paling bagus. Jari kadit saq tetep mele tobat juk Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amal araq telu kelueq. Pertama, amal ati. Ndeq naraq dengan taon, ndeq naraq dengan dengah, ndeq naraq dengan gitaq. Si kedua, amal bibir. Amal bibir niki harus sente dengah. Si ketelu, amal a'dha atau anggota harus sente gitaq. Nah, lamun tuah taon ningan apapun nin dengan, aman. Ate, ndeq naraq dengan taon, ndeq naraq dengan gitaq, ndeq naraq dengan dengah. Lamun suara harus tedengah, lamun perbuatan awak harus sente gitaq. Jelas ni, nak? Ini ngaji-ngaji Allah, di mana saja berada, baik yang masih hidup ataupun yang sudah meninggal dunia. Allahumma tawwil umurana, icanin kepada kami saq hadir ngaji jelo niki umur belo saq barokah, sehat saq barokah, rezeki lueq luas dan barokah. Tunaikan hajat kami dunia dan akhirat. Juk saq solah perapet kami, ya Allah. Juk saq lengeq jauhin kami, ya Allah. Allahumma sabbit qulubana bil iman hatta indal maut. Ya Allah, tetapan atin kami dengan iman sehingga kami meninggal dunia dan jadikan kami husnul khatimah. Ya Allahu biha, ya Allahu biha, ya Allahu bi husnil khatimah. Ya Allahu biha, ya Allahu biha, ya Allahu bi husnil khatimah. Ya Allah, berikanlah kami untuk selalu berzikir, selalu bersyukur, dan selalu beribadah, agar kami dekat denganmu dari dunia sampai akhirat, ya Allah. Ya Allah, jadikanlah dusun kami ini dusun Tengilis, ya Allah. Dusun yang penuh dengan ridhamu, rahmat rahimmu, ya Allah. Kami yang hidup di sini kau berikan ketenangan, kebahagiaan, ya Allah. Jangan jadikan perbedaan di antara kami membuat kami berpecah belah, ya Allah. Satukan hati kami, satukan perkataan kami, satukan daripada segala perbuatan kami, ya Allah, agar masyarakat Tengilis bersatu dari dunia untuk menuju akhirat. Sama-sama jamaah, Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad walhamdulillahi rabbil alamin. Bisyril Fatihah. Nggih, senenten man tutup pengajian niki, tiang tunas sama pelungguh, bareng-bareng ikrar jelo niki, kita sakit ngaji, sehat ngaji. Bareng-bareng sakit ngaji, sehat ngaji, ujan ngaji, panas ngaji, sampai mati lalo ngaji. Nah, ini saja, mudah-mudahan kita semua, tiang tunas sama panitia, terus saja sampai akhir.